Gdje su kakice naše? Gdje su moje bake, drage? Gdje su moje drage kakice? Ljubim, mora majka ljubim. Ljubim majka sve kakice, drage. Rubim. Gdje su kakice, Diki? Edi. Gdje su male kakice? Gdje su kakice? A ljubi se kakice? Ljubi kakice? Pa ljubi. Ljubi, bravo. Ljubi se kakice. Ovako. Ljubimo se kakice. Ljubimo svoje kakice. Ljubimo. Ajde, ljubimo se. Svi se zajedno ljubimo. Vidi kako se ljubimo. Ajde, ljubi svoj mali. Kakice se, Mari moj. Gdje Mari? Rubi dragu kakicu. Nemoj, lagan, dosta dobro je, bravo. Rubili smo se svi. Ajmo sad je vratiti. Ne. Bježi tamo. Ajde. Eto ga, bravo.